Nuɣal-d ay atmaten, tayri n dayem tuɣal-d ɣer ɣur-wen i wakken ad nkemmel awal ɣef wayen yeɛnan tayri n Sidi Ṛebbi, tayri n Bab igenwan, win iḥemmlen amdan akken yella, ama s nnul-is, ama akken tebɣu tili lluɣa-ines, neɣ tmurt-ines, neɣ, Sidi Ṛebbi iḥemmel imdanen n ddunit merra, ɣef wakka i d-yefka mmi-s ɛzizen i wakken yal amdan ad yesɛu leslak n terwiḥt-is akked ssmaḥ i ddnubat-is. Ay atmaten, dima tadwilt tayri n dayem tettawi-d inebgawen i wakken ad nemmeslay ɣef wayen yeɛnan awal n Sidi Ṛebbi. Nettawi-d akka iqeddacen n Sidi Ṛebbi, ifellaḥen n wawal, akka iselmaden n wawal n Sidi Ṛebbi. Nessaram d akken ad d-teqqimem yid-neɣ i wakken ad nesɛeddit lweqt yelhan, i wakken daɣenni ad d-nelmed, ad neḥfeḍ s tdukli akkagi ɣef wayen yeɛnan lemɛani d wayen i yebɣa Sidi Ṛebbi ad t-nissin i wakken ad nidir yes, i wakken ad neddu yes di yal n wussan n tudert-nneɣ. Ihi, kenwi daɣen ay atmaten, tzemrem ad d-tcerkem yid-neɣ di tedwilt-nneɣ Tayri n Dayem, tzemrem ad aɣ-d-tarum, ad aɣ-d-tessiwlem, ad aɣ-d-tefkem akka leṛyuy-nwen neɣ isteqsiyen-nwen, nekkni newjed i wakken ad ken-id-nǧaweb, ad wen-d-nerr, yeɛni, i wayen i ɣ-d-tessutrem. Tzemrem daɣen ad aɣ-d-tessutrem Linǧil, nekkni nezmer ad awen-t-id-nceggeɛ s tutlayt n teqbaylit neɣ s tutlayin nniḍen, nekkni aql-aɣ da. Ihi, ad d-uɣaleɣ ɣer inebgi-nneɣ n wass-agi, Dda Ɛebdennur, azul fell-ak. Azul fell-ak a Karim, azul i leḥbab merra i ɣ-d-isellen, i ɣ-d-ittwalin. Dima, yeɛni, d iseɣ ameqqran i nekkni, i wakken, yeɛni, ad neqqim akka d yid-k, i wakken ad nemmeslay ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. Akka i yella lḥal, a Karim, lɛezz ad yuɣal merra i Sidi Ṛebbi, imi i ɣ-d-ifka awal-is, d winna i nettɛebbir, d winna i neḥwaǧ, deg-s i tella tudert, i tella lehna. Voilà. Nezga neqqar, d acu-yaɣ nekkni, yeɛni d imecṭaḥ, d ineggura, ad d-iniɣ balak ahat, n ddunit-agi, axaṭer d acu-yaɣ i wakken ad nessiweḍ ad nemmeslay ɣef Ṛebbi ameqqran i d-ixelqen igenwan di lqaɛa, netta yebnan kullec. D wa i d ṣṣeḥ, dagi ay nefhem lmaḥibba Ṛebbi yesɛa ɣer lɛibad-is, wanag, am akka tenniḍ, d acu ay neswa nekkni? Meɛna ɣur-s nesɛa lqima tameqqrant. Lmasiḥ Sidna Ɛisa ɣef acu ɣef yemmut, mačči ɣef cci n ddunit, mačči ɣef wayen yexleq nniḍen, bexlaf lɛibad, meɛna yemmut fell-aneɣ nekkni, i wakken ad nesɛu tudert idumen, ad nɛic, ad nidir i dayem di ṛṛeḥma n Baba Ṛebbi. D tagi i d la grâce de Dieu, d tagi i d leḥmala n Sidi Ṛebbi tameqqrant. Dda Ɛebdennur, mi ur d-nekfi ara awal i tikkelt iɛeddan, donc ad nkemmel akka ɣef wakken i t-id-nebda. Ɣef wayen yeɛnan lemtel-nni ɣef ssmaḥ, anda Buṭrus yesteqsa Sidna Ɛisa, yenna-yas: "Acḥal n tikkal i ilaq ad semḥeɣ irkelli?" Dɣa Sidna Ɛisa yessefhem-as-d, yewwi-yas-d akken yiwen n lemtel. Imiren, Buṭrus iqerreb ɣer Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A Sidi, acḥal n tikkal i ilaq ad semḥeɣ i gma ma iḍlem-iyi? Armi d sebɛa n tikkal?" Sidna Ɛisa yerra-yas: "Xaṭi, ur ak-d-nniɣ ara alamma d sebɛa n tikkal, meɛna alamma d 70 iberdan sebɛa n tikkal." Yenna-yas, ssmaḥ-agi ad tsemḥeḍ, axaṭer Buṭrus yenna-yas: "Ahat sebɛa iberdan ad semḥeɣ i win i yi-iḍelmen, ma yessuter ssmaḥ." Yenna-yas: "Qqareɣ-ak belli ad tsemḥeḍ 70 iberdan n sebɛa." Yeɛni ad tesɛuḍ ssmaḥ dayem deg wul. Di tedwilt iɛeddan nehḍer-d ɣef ugellid, zemreɣ ad d-smektiɣ s wawal xfifen. Agellid yexdem leḥsab, ad iẓer iqeddacen-is amek i lḥan di ddunit. Agellid ittmettil Baba Ṛebbi. Ihi, i wid ixedmen leḥsab, nnan-as: "Atan yiwen uqeddac yettwalas di 10000 n twistin n ddheb." Alors, ihi, iwala belli dayen ur yezmir ad t-ixelleṣ. Aqeddac-nni iwala lɛiqab ad d-yals, imi axaṭer yettwalas ilaq-as ad ixelleṣ. Sidi Ṛebbi ibeggen-d lqanun belli lqanun d lḥeqq, kra n win yettwalasen ad ixelleṣ. Yenna aqeddac-agi yettwalasen ad ixelleṣ, mu yesɛa ara, ad yenz kullec wayen yesɛa. Arraw-is, tameṭṭut-is, dderya-s, cci-ines, ula d leɛmer-is yezmer ad yeddu. Axaṭer lqanun d lqanun. Yettwalas ad ixelleṣ. Meɛna aqeddac-nni ayen yelhan, d ayen i fi ilaq ad necfu ula nekkni fell-as. Nettwalas merra s ddnub, nettwalas akken ma nella. Lexlaṣ n ddnub d lmut i yenna Sidi Ṛebbi. Deg mi d-ibeggen lqanun d acu-t, xaṭer lqanun ur yesɛi ara ṛṛeḥma. Lqanun ur yettsemmiḥ ara. Ma yella yettsemmiḥ lqanun, yuɣal mačči d lqanun. Xdem akken i k-yehwa. Ur yettsemmiḥ ara. Meɛna aqeddac-agi imi d-iqqar, yenna, a Sidi, ttxil-k i leɛnaya-k, ṣber-iyi, aql-i ad k-xellṣeɣ. Sidi Ṛebbi yuḥnan-d fell-as. Sidi Ṛebbi ibeggen-d lmaḥibba-s d leḥnana. Ini-as, ruḥ, aql-i semmḥeɣ-ak akk ayen i yi-tettwalaseḍ. Nekni ma nenna, ya baba Ṛebbi, nettwalas, d ṣṣeḥ nettwalas. Nqerreb belli s ddnub-nneɣ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ɣer wakka, a ɣ-iṣfi. Baba Ṛebbi yenna-d dagi, am akken yenna, ruḥ, semmḥeɣ-ak, i s-yenna, akken i ɣ-d-yenna ula i nekni. Sidna Ɛisa yenna akka i tella ddewla igenwan. S wakka kan i yezmer telli fell-aɣ tewwurt n ṛṛeḥma igenwan, mi ara nessuter, ya baba Ṛebbi, di leɛnaya-k ttxil-k, d ṣṣeḥ nettwalas. Imir i d-ifka ssmaḥ. Dagi dɣa ara nkemmel aqeddac-agi iḍelben ssmaḥ ɣur sidi-s, dagi yettmettil agellid-agi, agellid Sidi Ṛebbi, ihi yufa ssmaḥ. Agellid yenna-yas, ruḥ, semmḥeɣ-ak. Yuḥnan-d wul-is, yenna-yas, ruḥ, semmḥeɣ-ak. Aqeddac-nni akken yeffeɣ ɣer berra, yemmuger-d ameddakel-is, axaṭer yettalas-as i umeddakel-agi-ines. Yeṭṭef-it, ixneq-it, yenna-yas, iyya ɣer da. Ad ttalaseɣ-ak, ilaq ad iyi-txellṣeḍ. Ameddakel-nni yenna-yas, rju, rju, ttxil-k, ṣber-iyi, i leɛnaya-k. Ula d netta ur yeffir ara, ur t-yenkir ara. Rju, ṣber-iyi, i leɛnaya-k, ttxil-k, aql-i ad uɣaleɣ ad k-xellṣeɣ. Ini-as, amek tura, xelleṣ-d tura, axaṭer ur yezmir ara ad t-ixelleṣ, yeddem-it, yeẓẓuɣer-it ɣer lḥebs. Iḍeqqer-it ɣer lḥebs, yenna-yas, alamma txellṣeḍ kullec. Ihi, di lemtel-agi n Sidna Ɛisa, yura belli iqeddacen n ugellid-agi slan i wayen yeḍran. Nnan, amek? Netta agellid, neẓra belli isemmeḥ-as ṭṭlaba-s. Tura imi yettalas netta i umeddakel-is, ixneq-it, yewwi-t ɣer lḥebs, ruḥen ḥkan i ugellid. Nnan-as, atan d acu yeḍran. Win akken iwumi tettalaseḍ 10000 n twiztin, yekna zdat-ik, yettru-yak-d, tsemḥeḍ-as. Anta yemmuger d ameddakel-is, yettalas-as ula netta, ixneq-it, yenna-yas ad txellṣeḍ tura, yernu yewwi-t ɣer lḥebs. Yal wakka, agellid yerfa. Ulac ddnub ameqqran am wagi. Am akken nenna agellid Sidi Ṛebbi, urfan-is ceɛlen ɣef ddnub akken yebɣu yili ṣṣenf-is. Ɣef wakka i yura, yenna agellid yerfa. Yenna amek? Nekk semḥeɣ-as, ur yeqbil ara ssmaḥ i s-fkiɣ nekk. Mer lebɣi aqeddac-agi iwala Sidi Ṛebbi d bab n ssmaḥ, ad yessekcem ssmaḥ-nni ɣer wul-is. Voilà. Meɛna yiwet kan nnfeɛ-is. Yenna-yas agellid, yenna, ruḥ siwlet-as-d. Mi d-yebded ɣur-s, ssawlen-as, yenna-yas, ay aqeddac amcum, ɛni nekk ur ak-semmḥeɣ ara ṭṭlaba-k? Ma akken tekniḍ zdat-i? Ma akken i yi-d-tessutreḍ? Yenna-yas, i kečč ihi, amek ihi ur tsemmḥeḍ ara i win iwumi tettalaseḍ kečč? Yefka lameṛ, yenna-yas, ḍeqqret-tt ɣer lḥebs alamma ixelleṣ kullec. Ur yezmir d acu ara ixelleṣ. Ad truḥ lḥayat-is tḍaɛ kamel. Sidna Ɛisa imir ikemmel awal, yenna, akka i ixeddem Baba Ṛebbi yellan deg igenwan. Akka i ixeddem i yigad, i wid ur neqbil ara ssmaḥ-ines. Akken ad sɛun deg wul, am akken i d-nenna, ad semmḥen ula d nutni i wid i ten-iḍelmen, i wid iwumi ttalasen kra. Ad sen-semmḥen. Ilaq ssmaḥ, ad d-yawi ssmaḥ. Dagi i nwala belli ass aneggaru iban yettmeslay ɣef lḥisab, ɣef tuɣalin ɣur Sidi Ṛebbi. Ur d-yekfi ara kan ad tiniḍ, axaṭer awal n Ṛebbi yeqqar, win yumnen s Sidna Ɛisa, atan ad yaf leslak. D ṣṣeḥ. Tumneḍ s Sidna Ɛisa, tessekcmeḍ awal-is ɣer wul-ik. A bnadem, akken ad ibeddel tudert-ik, tqebleḍ ad yexdem sdaxel n wul-ik, ad ikkes lkeṛh, ad ikkes, ad issufeɣ kullec. Ad k-iččar d ṛṛeḥma, d ssmaḥ i d-yusan ɣur Baba Ṛebbi. Ama yella bnadem yeqqar umneɣ, netta ur yeqbil ara awal Ṛebbi ad yexdem i tudert-is, ad t-ibeddel ɣer lxir, yettsemma liman-is d liman n lekdeb, d liman ur t-nesɛedday ara ɣer ṛṛeḥma Ṛebbi. Yeɛni, nwala acḥal meqqret leḥmala n Sidi Ṛebbi, imi ma ulac leḥmala ur yezmir ara ad yili ssmaḥ. Ay, ma ulac leḥmala, ur yezmir ad yili ssmaḥ. Voilà. Sidi Ṛebbi ibeggen-d leḥmala-ines i umdan, yeɛni yeqbel ad isemmeḥ ddnub n umdan akken yebɣu yili. Yefka-d ttawil s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yeɛni, tenniḍ-d yiwen wawal akkenni, lexlaṣ n ddnub d lmut. Wagi d lqanun. Yeɛni, ddnub yella, d acu i ɣ-yeggunin, d acu yettraǧun amdan amednub? D lmut, lmut n terwiḥt-is. Lmut n terwiḥt-is. Sidi Ṛebbi, mi yeẓra annect-agi, ɣef ddemma n leḥmala-ines, yeɛni i iḥemmel amdan, Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara amdan ad temmet terwiḥt-is, ad truḥ ɣer ǧahennama. D acu i yexdem? Yefka-d mmi-s ɛzizen ad yemmet ɣef ddemma n mkul yiwen. Mačči d leḥmala tameqqrant-agi? Ulac leḥmala sennig ta. Ulac leḥmala sennig ta. Ma yella Lmasiḥ, Sidna Ɛisa yemmut, yemqabal d lmut, yeɣleb lmut, xaṭer yemmut mačči f ddnub-is netta, f lǧal n ddnub-nneɣ. Ixelleṣ. Ilaq d nekkni, lexlaṣ n ddnub d lmut, ilaq d nekkni ay ixellṣen. Lexlaṣ n ddnub d lmut. Yusa-d netta, yenna: "Arǧu, wigi ɛzizit fell-i, imdanen ɛzizit fell-i. D nekk ara ixellṣen." Lqanun yeḍra. Lqanun yettwaxdem am wakken yella. Lexlaṣ n ddnub d lmut. Yettwalas yiwen ad ixelleṣ, d wa ay d lḥeqq. Lḥeqq d lqanun, ulac deg-s ṛṛeḥma. Yusa-d bab n ṛṛeḥma, Sidna Ɛisa. Ur yekkis ara lqanun, ur yerẓi ara lqanun. Meɛna ixdem-it netta. Inna: "D nekk ara ixellṣen ṭṭlaba-nsen." Igad merra lxelq i yumnen. Am akken d-thedreḍ a Karim ɣef wayen yeɛnan lmut akked tudert, aṭas i iǧeɛlen, mi ara yemmet bnadem, meḥsub tekfa fell-as, ur tekfa ara. Lmut-agi tamezwarut, d tuffɣa ara yeffeɣ bnadem di ddunit, meɛna ilaq-as anda ara yekcem. Llant snat n tewwura ara yekcem. Ma ulac fell-as ddnub-is, yefka tudert-is i Sidna Ɛisa, yekkes akk fell-as ddnub. Ad yekcem ɣer tewwurt n ṛṛeḥma yettarran ɣur Baba Ṛebbi. Ma mazal fell-as ddnub-is, ur yezmir ad iɛeddi, ad yeɣli ɣer lebḥer n ddnub anda tekker tmes ur nxessi. Leɛtab dima. Sidna Ɛisa Lmasiḥ iwala leɛtab am wagi, daymi yettwajreḥ, yeqbel yettwajreḥ. Yeqbel idammen-is neggin, yeqbel tiyita, yeqbel yettwaqher. Axaṭer iwala d acu i yurǧan bnadem. Yeɛni d tagi i d lmut i d-yeɣlin ɣef mkul yiwen, ɣef mkul amdan. Ɣef mkul amdan. Tuɣal, ilmend n leḥmala-ines fell-aneɣ, yimdanen s umata, tuɣal-d leɛtab-nni yeɣli-d fell-as netta. Yeɣli-d fell-as netta, netta i ixellṣen. Am akka d-nenna, yiwen yettalas-ak ṭṭlaba, ur tzemreḍ ad tt-txellṣeḍ, ilaq ad tkecmeḍ lḥebs, neɣ ilaq ayen akk tesɛiḍ ad yenz, ad d-yas yiwen ad s-yini rǧu. Serrḥet-as i netta, nekki ad xellṣeɣ. Ad s-yini awi-d. Akka i yeḍra lḥeqq n Sidi Ṛebbi, lḥeqq i d-yefka di leḥmala, mačči di lqanun. Lḥeqq i d-yefka di tayri. Tayri, tayri d tin i d-yettaken. Voilà, tayri d tin i yettselliken. Feddu, s awal-agi, yefda-yaɣ-d, yeɛni. Yeɛni yuɣ-it-id, yella yenza, yuɣ-it-id. Yuɣ-it-id. Yerra-yaɣ-d. Yerra-yaɣ-d, ixelleṣ netta. Xaṭer nekkni, ad d-iniɣ, tegguni-yaɣ lmut, mačči kan d lmut n lǧetta, xaṭer am akken i t-id-tenniḍ, mačči d tin i iweɛren. Tagi d tuffɣa kan si ddunit-agi, lameɛna i iweɛren d lmut n ṛṛuḥ, n terwiḥt. Tin qqaren-as lmut tis snat, awal n Ṛebbi isemma-yas lmut tis snat. Tinna i d ṣṣeḥ. Mačči d tin n wass-a ma yeffeɣ bnadem di ddunit, yeffeɣ. Meɛna anda ara yekcem, d winna ay iweɛren. Aɣbel n Sidi Ṛebbi mačči d lmut n wass-a. Ixdimen n Sidi Ṛebbi, i gad ixeddmen ɣef ddewla-s d ubrid-is, nɣan-ten. Meɛna mačči d aɣbel lmut n dagi. Sidna Ɛisa yenna: "Ur ttagadet ara wid izemren ad nɣen siwa lǧetta." Mačči d aɣbel. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, deg wawal-is i yura wakka, yemmut yiwen qqaren-as Laẓar, Laɛẓar. Yemmut, yemḍel 4 ayyam n wussan. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ibeggen-d lberhan-is belli lmut mačči d ayen i iweɛren fell-as. Issawel-as: "Laɛẓar, ffeɣ-d seg uẓekka-k." Yeffeɣ-d s lǧetta-s, yuɣal-d ɣer ddunit. Yeɛni ibeggen-d belli lmut mačči d aɣbel ɣef Sidna Ɛisa. Iɣleb-itt. Iɣleb-itt. Amek i d-yeḥya netta? Akken d-yeḥya netta, ara ɣ-d-yeḥyu nekkni. Meɛna ilaq kul yiwen ad iqbel awal-is yettṣeffin, itekksen ddnub ɣef bnadem. Ma ad nini Sidna Ɛisa yekkes fell-aɣ ddnub, mačči yekkes-it-id iḍeqqer-it ɣer lebḥer, ala, yekkes-it-id yerra-t fell-as. Netta. Xaṭer yella fell-aɣ ad nxelleṣ nekni s lmut, lmut n dayem. Yerra-t fell-as netta. Yeɛni, am akken ixelleṣ ɣef wayen i nexdem nekni. Ɣef wayen i nexdem nekni. Isemmeḥ-aɣ s ssmaḥ, yeɛni, S wakka i nufa ssmaḥ. S wakka i nufa ssmaḥ. Ɣas akken d lbaṭel fell-as i d-yersen fell-as, isemmeḥ-aɣ, yenna-yas: "A baba, semmeḥ-asen, axaṭer ur ẓrin acu xeddmen." Ur ẓrin acu xeddmen, axaṭer ttwaɣurren. Ttwaɣurren. Axaṭer ttwaɣurren. Meɛna awal-is yenna, nekkni ilaq ad nesɛu ssmaḥ-agi di tudert-nneɣ yezdeɣ. S wakka ara d-nbeggen belli ulac, cced n ddnub yefsi, yettwakkes. Xaṭer nezmer ad nsemmeḥ s ssmaḥ yeṣfan. Ayen nezmer ad neḥfeḍ, yeɛni ad nelmed deg wayen akka i d-nesla, d akken am akken i ɣ-isemmeḥ Sidi Ṛebbi i nekkni, nekkni daɣen d lwaǧeb fell-aɣ ad nsemmeḥ i wiyaḍ akken yebɣu yili. Akken yebɣu yili lḥal. Ad nbeggen belli nesɛa ssmaḥ, nesɛa tayri n Sidi Ṛebbi di tudert-nneɣ. Tanemmirt. Ara d-nefk. Tanemmirt a Dda Ɛebdennur. Tanemmirt i wid d-iqqimen yid-neɣ. Nessaram d akken nesɛedda lewqat igerrzen, nessaram d akken nlemd-d, nḥefḍ-d, yeɛni deg wawal n Sidi Ṛebbi, imi Dda Ɛebdennur d aselmad n wawal n Sidi Ṛebbi. Nekkni d at lxir, d at lehna, nettmenni ḥaca lxir i wid akk i t-yebɣan, i wid yettnadin fell-as. D acu kan, awal n Sidi Ṛebbi yenna-d: "Win yettnadin ad yaf, win i d-yewten ɣef tewwurt ad as-d-ldiɣ." Ay atmaten, lxir n Keččini. Ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen, aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Kečč yextaren, ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen, aql-i dduriɣ leɛnaya-k.